wena uyamlandela umuntu, wena umuntu awumshiyi. Siyabonga uNkulunkulu wethu, phakama wengamele uNkulunkulu wethu ongcwele ibandla lakho ngalesi sikhathi egameni likaJesu. Kulekela ukuthi iprogram yonke iphathwe nguwe moya ongcwele, uhlelo lonke silunikela kuwe, enza ngendlela othanda ngayo. Moya kaNkulunkulu hamba phakathi kwethu bese usilela ngendlela ethokozisa wena egameni likaJesu. Phakama ke uNkulunkulu wethu ongcwele, phakama wena wedwa uNkulunkulu wethu ophilayo. Thixo lonke lubo lwakho lukufanele, nezibongo zonke zingezakho. Uyinkosi engcwele, wena wedwa uyinkosi ephilayo. Siyakuthanda uNkulunkulu wethu. Uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni,